go ensakia bono mambia kaba mona intu kajina chirisa tu chiabo no mambia gotosuka nyura nango wote toma kote na ntora sense meri mitandao sema ya Facebook tonyore Ndizi TV News asense meri ya YouTube na tonyore Ndizi TV News boigo na bogo to tweet @Ndizi TV News na kenengari kiao nigo tukiaria nithikirenga kikirenza kira lituko gwetira se namba yera se skin ya yura na woto denga kikwabo kega twa check kisigino twamanga kikwabo kirenga kikwa kode weekend yao akiwacha ke wiki yao kedo de bunu mo tingije kingaini kiario bundi kiagacha embra kegotu yaswa mwaya igona ay karo kwabo kire nigo jiko oligi bundi bwagaje kere embra kego jiko turende oswe mwao otwereria bageria beno gukwarigania obena intwe okomweli buna botambe ire dariane Brighton Makori Ribaga Ri'Abasubati muligerere gotwegenete ngari tukuria ori achakire bya ene Jumatatu entoeraru ene Jumatatu totaite kokorosera ritukuriao egara riberi ororo riberi ronge nayo ikirani emerobererio bange tugikirani ritukuria rero uyu no moroberio bwensa kiabuno butambe oli mwanjete kiandage 10 okoretwa na intwe kuruga Ase studio ekaro tu yariganire amuno yo minto tokwa mange tokwa mahanjam tokwa onkinda bakoroka tokwa boke mwanchu muri kuruga Ase studio na mange tu akwariganire Ase ritukuria rero ntubwate amangara ya magazeti na butambe tukumanyie ngana raria yagendete gukorekana Ase nseito ya Kenya na raria yagendete gukorekana Ase chi county cheito chionsi mwanchu murigeria aigana okonyora onsi Ase riboa boigo ntubwata mangana maya aria tegete kurori tukurigoro guika bono mambi mwanchu murigeria na boigo ni bintu ne binge anene mana mangana siasa na rairo bulito mangana yobo chenu mangana yobo lendi mangana mange agendete gukorekana Ase nseito ya Kenya akikiagete tuikaransira igarero yasawo tuanjire kuruta kumerete ritukuria Juma ande tumerane rero ritukuria Jumatatu iko kabamo na intwe abakolika ujumbe yao wetera se namba yesimi era Ase TV yao gabo tutainyanka ikwabo kire kurwa anya tora aboka chinsa na chichi arigani abana guchi skuru akini yankageta abantu babukire senga ne chiro ito ya daraja moja chiro ito ya daraja 2 daraja moja abai kumuchibuo gembo oyogo chakabe municipality kwango iga na ari chiro nerororo antu bali bakurukuru south mugirango nyakeyo antu bakurukuru mugunga no bagocho gembe chiro ritukuria rero goto kwariganire bona Ase njira ya bene nchebuno botambe nikonkoro kwa Sara Nyarangi ontita ekaro onto tete go check sound check ngani ngolio bokira mona into timu hapana kosa mumeamka amka ukabono egereto chake amotwenzigo twakwariganire Ase omorobori yiga bwenzake mbia mono Ase bari banyaire bago cheka jeke bagotena no baramo na intwe nayo mwanje muri tutiguma ekarto go chake ikiye tumekerengel kya ngayoto kayoberete nyura na lituko ne ria Jumatatu ka to chake weekend na Sara ikikote ntubwata mange nanda ne tuguria Jumatatu tujitwa kwa mangana siasa na magendero igo nando jutwara mogani Ase studio ikoraga ense ya monenusu gochibosio ikachinse to gonto jutwara mogani Ase studio ekarore na turajutwara mogani urabo Subati tumuganye bona ay muganye tuju kwanda siasa ne tumaye Ribaga Ri'Abasubati Ndizi Ase Siasa kutugertia matuko hange mie yemo iri kwenda sobo joryo bonne bu mwako yo iga nyorana na manga okana no mwako yo kulende niko tukusabana mulembo nyaro ko basensi ito ya Kenya mbale iga bona Ebson mtoto agoteana no alime yumurobeli agoteana happy present new week agoteana tiga week nyarege ko ba engia entoereru asasa birine week nyarege ko ba Ase obotwereru Keli Esther no alime yumurobeli ongwenyi Douglas agoteana osoira Ase umurobeli agoteana nsakia bwakire bia tikatunya togo sukamo kendra ko tumekerengeli kiao wetera Ase mitandao wetera Ase nseme wetera Ase nseme SMS nambe yere gora bwase skini yawe netunya togo suka gochibosio anenena litukuri goro nyore na Sara ntwa tarete gataseni kandi stibige ko batana no mabogani o Camerback ngia ko de tara sorgongo ruagusi toganya koe mosojo gochise marani kigogi Dodasi miruka chinsemo chamo sobeti kebirigo gesima keroka nensemeri ya metamayu nensemeri ya kichauli bimona abanju baito bonsi begata seni Candice TV ense njumatu ari ganetini oyalenge enkia mono igo niko toteana tigato endete guskabosio sa tutenda Ase studio tayini tumakwirana today mwanjumuri amanga tu amwere ne litko lialero igo toska ndo yo mtu Brighton timu hapana kosa Awalegaiga yabo Kennedy December
Prince Machama Chingumbu, Bakubwatera na Jared Waro, Bakubwatera na Cyprian Ontita, na wale na David Kimori, aina mashabiki yetu timu hapana kosa Euphemia Mora, Cyrus Bitange, na mashabiki yonsi ipi, aliwaga ndatogo tosira kwa chisema Chama Chingumbu ya Divina Onkeo, bia mono sana, asoko yandara kwa baime yomoruguli bwenza akia, igana lito chagete, ekartogo siro, entuni watoko basira, igotu asirana. Tuwabegente kama tuwateberania andi tuwarindana igombia mono sana na mashabiki mwensipi asimokulire lichingongo inye chiense igombia mono tuwatebire ekarato ko enda sense mayende ye studio ekarato ko irana na ya masa magazeti ilitukulia lero ngana riaya airobulto tobesa gusuka Chenu ni goboro wengen chomono asubugima bwao kurenda asawetanaine nako yachena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amaruire ao umerana na Janet Nyamwamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kende tokoraririwaga gatokuria na riratokonye igori tokoraririwa ndika kitomenye buya kemocha buna botambe nkubatabinga eanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande wanje tu muziki umabogani ukamen park goko waterna na television ya Ndizi TV nikigo korentera umuyigo muri tomono wowarie womugusi chitariki 10 cy'umutenyo kabire umwaka oyo abanyangera banene kuvorogo nkurvugusi buna man pepe sagero kurubonye koni kirwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international nemba targeti uchemeremo numubugi ubukanigiata kurworogo nkurvugusi bikundo untiri amanyire kimama mintara targete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka Nyamira mwane manyanga bagbago kiabageni goikache chindagira chikegusi niko cyachi kobaroro una chinsaga enderema rinagu obukima bwobori amabera marurano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge babekengero eragere mutu inyore ebyanda boigone esese umuyigoyo nigura chake chinsa ikome cha Maragoba na boigo ni bwatariye emeyega ya Valentine's Eve ekyonkekyo enyanginaro n'umuntoyo mumugima n'ekishilingi 500 umuyigoyo nobeye maseyemo asetivi yawo ya Ndizi TV bwate tariki tomocha ubwari bw'omugusi
Memano mwanjumulia kerandeta kutubwatia na somo rubirubu ensakia bono mambere tukunije nirije matatu bana tweka koteba igo mbale bandeta kuja gutuma SMS cyabo buna Glacier ngwinyi bahoteana no bali me bali rocked kurujinse mo jiri cyanya njwa goteana wale me smart boy ahoteana nanje nigo na sohira somo rubiri igo tigatwendera gusirana na gataseni Ndizi TV mwanjumulia mbia mono na higendera gutumeka ngel kya gutera se namba yera se skin ya igorabo boigo na boto bwatia asense meli ihe mitandao tonyore Facebook Ndizi TV News ensema ya YouTube na bogo tonyora Ndizi TV News boigo na bogo to tweet @Ndizi TV News bia mono mwanyumire karanda tukutubwatia karatukwaria neti amange ane tutaraso ase magaseti katukunjura na chitariki 11 motienyo yoiga ye kare jume ye wiki ye ni gotogo chikwenda sense meli ya Camelback mabogani Camelback nyorana gataseni Ndizi TV bakwaturana amabogani Camelback ni gobono ba kwariganira umuyego mutingu kabisa umuyega bwobwari bwomogusi igobono nayo mwanchumuriri tochikomocha ritukerio karutogo chikwenda sense meri ya Camelback nyorana umurobero nigo chikoretu live asegataseni Ndizi TV na kyo bwansu bwomogusi igo bwatetariki buna ichumeye chitariki 11 motienyo yoiga umwaka ujiriwe ne 2022 chigali chonsi gose chipara chonsi chikwenda soma bogani Camelback ekero bono ya bwateneri gataseni Ndizi TV gokoretera obwali bwomogusi igotomo janyurana chindagera cheke gusinji karali mabere yekerande na karali ebusa ne karali bali banje tebusa libutindi karoro igobono bwatetariki yago ndeto chikumbera nali sense meri ya Camelback chitiketi igorire ticket yao chitika njigenda koni gwali turwe baybill na inturero nabo turakwe ticket yemo kuruga igomwa chumurigeria tuchiko kwe ticket yemo na indwe ogatogende tujugo kubwatera na ali asensema ya Camelback litukeri igomono sara rero tubwate ticket toko mwanchumurigeria ito ngiro jo mwarigeria ngakitoko mo ticket buya kigimo mwanchumurigeria no yo mintu Brighton ya tevire ntubwate chi ticket chigenderete kugurwa serigorire inse kigimo mwanchumurigeria chimisano chioka kwenyorere ticket yo goswaso mabugani o Camelback litukore juma abasaba nyangero baraboro yabo MC Migi kwasa internationally embarambamba mani pepe sagero na bateri abanda bange yabo sabio kengo wikaga Camelback no kwenyorere ticket yao wetera se paybill number ya 7291305 obeke chimisano gare igo kwegorire kurenda amangana mayemambe yabono mwanchi muligere naringa inje amona Brighton nko atole omugwi oito aserisikolia era somorobuli bwenza kya ngyo wana tawa koragioka no gotomari chibu korwa seriswali to ko bori korwega ase studio asenje kwa bero muligere lito bwenza kira lituko wano toma lichibu liswali liko baiga kira lituko lya Jumatatu woika Ijumaa ngotwara tole omogani oito kira lituko lya Jumatatu woika Ijumaa kuri ndege ntonte to otokonye gase studio chinsa irenga togochaka gutwara omogani oito ase studio nyakometo morobolito ntumanya tumana bango swatora asa magazeti kwenda turamangana mayansa gete ne chinsa chomogani nchirororo nsangapi omogani oito analito woika ase studio kira lituko lya Jumatatu woika Ijumaa totomera lichibuli awonga nsangapi omogani oito agochuocha ase studio osama tuko yabagani chinsa irenga tonarito komoreta ase studio eito totomera lichibulio wetera se number eyuera se screen yao olikenga yore olikena marieta agonsi olikene chinsa irenga omogani oito agocha osoa ase studio kera lituko lya Jumatatu woika Ijumaa asengencho gutwara torabagani okonyora nigo toraba ise guchengo kwa ticket free of charge otaliwa kanera chimisano obuki egera lituko Ijumaa tarehe 11 nayo chikulia mahanjam obosonsoto asomo buganyo o Camelback totomera wana lichibulia o wetera sena ba yesimi ere 0792 192 834 0792 192 834 managing sairenga inche amona Brighton makoli toko chitwatwara magania se studio kera litukolia Jumatatu woika Ijumaa wanyorere ticket ya free of charge sara ni gago someri nambe ni yira se screen ya gorabu kore ni gago nya someri kana boranyo na tonyiro jibuya akonya somere na 0792192834
834 igo bono tumea ekerengera kiao gose na kuburiga indio mogeni itu agochuocha sanga bya gochuocha twacha ko muroberi bwengwana kira lituko igo tuma liso tuma gwende yao lichiburi yao wetera se nambe yo odna bago tebinga yutorire tikoru ochake na Ndizi TV ototenga yutorire tikoru ama na marietao uma gotwaneri ichiburi igo uyu rabe umutangani gotuma rdo chukwe ticket yo kwera sombogani Camelback ituko liechuma tuchikonyora noro todeben ke ensa gene nero yande direga iga igo bono tomari chiburia gwetera se nambe yera se skin ya karto kuborina kira lituko asomuro ruensa kya omogani witongo cha rocha insa ngabyo mogani ya goja tuacha ke ikaro gitu gose nkwana ito ya kira lituko igotoma kogocha kana Ndizi TV otome nkayo godorire tukoru amarietao elinde tuma konyora lichibwe yao oyo kobo mutangani gotoma neto kwe ticket ase litukuria rero igo ayerera enyore ticket yao ende tuchikumira na sense meria Camelback tuchikuri jindagira cheke gusi una ensemo yobugari bwo gusi bono teto ende gwikase chikaseti gose ali iroborta sikaseti chetu cherituko ria rero ende tuma kumayana ali iroborta mura botambe asa kobo kwani ngo china tware gaseti ya The Standard na incheri gongo tware gazeti ya The Daily Nation ase lingana limwamu anene ekero liira sigasiti ya The Standard nige muregereta magana siasa ase bono omorai gose ase bono mudavadi anyarika gotana ngike kogera atigete taso asoma mubwa asimio obukorawa no murai wikiama gyodia muraira murodinga korende agaswa asobomo bwa Kenya kwanza obukorawa no mukonyi bumurai bwenze Dr. William Ruto obore oiboigo ore omurai wikiama gyauda kobono museni mudavadi niganyarika kubeka teneni ningike kogera irirete agaswa asobomo bwa Kenya kwanza na gatiga Raila taso asobomo bwa Simio ra umoja igobono nigo mugano yuranyonyora se beji ya gatano na gatatu gasedi ya The Standard asebono yonda defendri Moses Wetangula wikema ya Ford Kenya ama numura wikema kya NC ama National Congress musari mudavadi asebono banyarba tena yaya intu nigo twasoete gose twabwatana Ruto erigo chiko kinia ebirengo bya magendero asense yaito ya Kenya nigo bono banda gote abuna yaya ntuanyato gosira Raila asama tukamagega mwaka ujirubene na isano na ibere mwaka ujirubere na 12 na ibere kolende nigo bono batebuna barabwo nigo bono basoira sense meri yogochi gosira Ruto elikwenda kibuna nkoira bare serikali na koleta magendero nene krwa de na barabu ya chenda ya babwate ne yugo kuimugia uchumi gose yoko kuimugia uchumi na kuimugia obogima bwa bantu gose Kenya ni season obagote abuna ni gobono bwanyarire bogo sira igo ni go bate na barabu ni go batigete Raila bakasoa seuda ikiagera ni go banyarire amatuka magambanya bago support Raila kuri bono bamuire na ni go chokore kasi na William Ruto ni go baya kwana ta ya litukuri goro ase karabanda tenech campaign ajieba sense ya Runda market asense meria Figa County eneli tuko ligoro bakwanda manganayo iga manganayo no bwonyora se beji ya gatano gatatu ase gaseti ya The Standard ne gazeti ya The Daily Nation manchumo ligire ngane irobultase epeje ndangani kigima nenjera bono omurai wikia makia ODM Raila Odinga bakubatira no murai wenso maske Uhuru Kenyatta enjera ba bekire mirobyo boikiranu irichiko manyanga ba bunabunire na komwaka isiko omukonyi bo murai wenso Dr. William Ruto asobacholyo bonene be gucha gukoreka asomwa koyo atimero bole ba bekire omwanchu muligereria no kobeka ange abagavana emeronge 3 elyo bachikoenda chinsemo ao asorobongo rwa Kenya na kulia chikura chisaine ase Raila Odinga na buchikwene kya buno bero murayo gatano asense to ya Kenya wetera sumuru bulyoye umanyekile buna Azimio movement gose Azimio la umoja manganayo nigagutuka se page ya kane ase gazeti ya The Daily Nation abwa ase kwikira bono iga Raila Odinga abekire abantu ao ase campaign yaye na kumanyanga kiro mondo soire ase kona yenseito ya Kenya na kumuligeria chikura chisaine asenge njugwekera bonega nigatokote bobuna Raila Odinga nigo amanyikanete ensengima na ikiagarire obekira abagabana gati yabo no mugabano Laikipia Nderitu Murithi oyoro munyakirugo we timu ye campaign ya Odinga abwese atebeteli tukuli goronga babekire nande chitimu 10 kera asense abwase babucha gweta na kuralia ujumbe
yomoraibu kiama kia ODM Raila Odinga na kumuligeri chikura guchia grassroots gusugucha mashinani ili guchikomanyanga bakire siko makonyi bumuraibu ensi William Ruto ekero toroche bono ne matuko gusena ama berera gisiasa abwase kirumurai agenda tukubeka emerobelio na koena kyabuna otalire Kenya yonsi ase chinjira ao na kweligeria chikura na kweyakira ekoku asaba bwatani bakira umwanjiogo bagendereire gwesokia na kueta imense ito ya Kenya na kweligeria chikura ase omorobelio osase chikura chigwa ase omwako yiga igokorengana na Raila Amolo Odinga no moraibu bwense Uhuru Kenyatta amo nababwatani babo ngo batebire mbali guchikorara bono ngo batagete kwana kyanga banyorire umaarufu banyorire chikura nse ya imense ito ya Kenya no chikwana kyanga Raila Odinga oikira sensemo ya State House ayuna ya siasa tikatoka jitora na kinga ikenye guchikwenda mwara kyo siasa kyatubwata sumyora umoja tukatwara oka Kenya tukatwara na Kenya kwanza igobono tikatukanye nabarayibane bari bakubuli birugo ekerwane ne togotebana tikaturario malembe na sera kiro montaon sera ya tuchikoranga gochikuire birugo imeyensi itu ya Kenya katukuska bosio goikase beji ya gatatu igase die standard niko bono familia ya mogose ya mate ya mo y'umunyagitari Lincoln Kazakala bono oyo kujitariki sano isa to motienyo aeta osomotienyo motangani bono banyare bagotwara bokongu korengana ni ige pili ere ya 18 million nigo bono pili ere 18 million na ndenya gitari ya City Hospital nigo bono yangire koya mate yo mubere ende chikotukuta umubere o Dr. Lincoln korengana nenya gitari yo nigo bono yatewe na wiki familia igose ya mate ya kana chibesejo elinde omubiro makorosi wa senseme ikorengana na mumuro mwabo moke nyagosira David nigatebiruna nigo mumuro mwabasirete kubatikana nebinyinyi bya COVID-19 kolende nigo bono basinyirwe konyo chibese chiga ende banyarwa kurusi omubire oya senseme iyo bachikoyo enia senka yabo bono igonyorena Sara murikete bono munyagitari bekara kwete nige piri ere ya siringi milioni 15 igobona ne nyagitari yateberena nere buya family gose ya mate nyaraki gukora piri yiga imaya kwegwa umubere gotebukana na nigo munyagosiro yo niganyatega kubase ICU asamatuka mange konyora ataranganyi go cyase HDU high dependent unit korengana nigo konyora atwadro bokong n'uburero bwa COVID-19 igoma cyo muri no bwete no binyi bya COVID-19 bigendrete igotutigo bosiereri igwete na okorwali mangana COVID-19 okole kweri goromono igobono tutigo bosiereri ni amate ni gendete kusaba na bono ngo bandete kuri kichipese ende bachiko konya korusyo oyo mwabonya gosira se mocheri ena kumera chikumotuta eniga murekera se beji ya gatatu utakosoma mugano yesoboime abakonyoreka seti yawe ende bonyara kugwesomera mtu Britain ya uniga gocha maega yabarai au bali bakuriye birogo imense to Kenya anene mono amara wiki amakia ODM Odinga na William Ruto bagenda takotebya bantunga amangana ya afya na araguchiko ya gubulito ekero kiro montairire serikali kati yabo ya mabo wikachi korose serikali ndomanyete bo kulende batebirenga amangana ayo bochenu gose universal health care ni chikurigire gwaso boime aso mondago kwa hando menya mochari chibesa jana gukine familia sinyugwaka na chibesa pako monto cha amonto menya mochari asa matuka mangi ikitari gento kegeni ekitwaro retege kokoreka na kirase mense to akanya no nyangusia oberengo menyol bakemetienyi sitase ngenjanda basinyugwaka na chibesa wana kitoro teberanga serikali yari wanja ebe kimero buligite egwenerete egero monto bakuru monto kuro kuri tigera ni we baro se bakurigerana bamagocha kwira ni chibesa chiriri bagumonta komenya moche kolende nabanyene sinyagitari mbagwanja asenge njomero bulite bekiri bya sinyagitari chiabo nigo bagweta chirane no moni chiabanyene okonyora kiri into nigo bagwekore ono mbago tagagento kabireke nakito gotabaranga twiriki okweriki ambarango erete okweriki ngwerete litukurigoro nanu tujikorigeria sigasi moriketo buna nonye okweriki okwerete abantu mbantu mbeso getibe bagachikweriki Igomano mwanchu murigeria tiga sector yo bachenu
ibe kemerobelerie bwenerete barigirira chinsemo chionse sinye chibona abantu gochikumia bali chimilioni 15 tali basanga Ndio si nyingi sana. Kerto usikomo tu page ya 5 ase gazeti ya The Daily Nation bono nelio nga omukonyi w'umuraibenzi William Ruto niganyorero mweso ase nsemo ya Coast maega y'umugabana w'ikaunti ya Kwale Asali Muvuria anyariko bakagoswa ase campaign team y'omukonyi w'umuraibenzi Dr. William Ruto bono nigairwa majukumu yo gucha kwaregania na kubeka na kumanyemerobili ya Kenya kwanza ase nsemo ya Coast. Bono yachire kolete kiminano gati ya Salim Muvuria n'umugabane w'ikaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho bono babirabo wikaba chikuruwanirira ensemo ya Coast kwene kiabuna kero montobo onyara goba akanyara chikura chisenya ntumaite Joho moyo Odinga na Salim bono Muvuria nigabeire oyo William Ruto chingaki barenge asenseme yolitukuli igoro Ruto no alenga nsemo ya Coast ensemo ya Kinarini ase stadium ya Kwale abwase baikiranete na wansa kwa kireko ko umurobelio bo Kenya Kwanza Alliance ekarobarenge no murabike makia ANC Musalia Mudavadi murabike magia Ford Kenya Moses Wetangula ama nababwatani babo kurwa senseme Ruto nigatebe tabono chingaki mugavano y'umuvuria asoire ase obwa Kenya Kwanza Alliance nigobono barachiko bakobeka chi decision wasibako bagwetia okona cha kwabo asenjire bwenerete ngabono ko Coast na William Ruto onyol rumontoye orachikonya ko organize kusikorobelia imerobele ya Kenya Kwanza asensema ya Coast ewa enyorera sepeji ya 5 segazeti ya The Daily Nation Kardo uskabosio ko ikase peji ya 5 segazeti ya The Standard ni gobono muraibuense urimo Kenyatta anyareka gote abuna nigo ensemeria African Union echinse jirijira so ria obomo bweli aburi ria African Union ni gobono muraibuense ya Kenya urimo Kenyatta anyareka gote abuna nigo echinse jijanyare chiko akatua osijiko gendera asensemeri yo kurwani burwire bwa mareri kukwana lituko ligorokero agenda baikeranite igikaro kia amangana gose kikaro kia barai bechinse chirijira siria buri di African Union nigo murai bwense ya Kenya nyandika hote una haya ensi ya Kenya usijinse chi Africa chirijira siria buri nigo chanyari chiko aka nigo chanyari chiko sukabosio asokurwani ebinyinyi basokurwani burwire bwa malaria asabana tebina gesabete umurai gose gesabete umunyakirubo bwa amangana ayo ya obochenu anena senseme ya EU nigatete buna ekerasoete nigo achageti emerobeliane osabegete ebinto bine bio ko implement amangana malaria ekero atebiruna nigense chinse janya chigo fight gose kobeke emerobya bene erikwenda kibuna nkurwani balo burwere bwa malaria obwa rorekante buna naboro nigo bwa bete bogoita banta banga chinse jigo chinse ya Africa kone nigate buna bono nigo atua yanyareke gwakwa asokurwani binyinyi byo burwere bwa malaria imeye chinse jo anena no ina sense yito ya Kenya uru nigagendete ko basense ya Ethiopia kero bandete gutwara egikaro kiabarayi bechinse anene bali barasiria buri the African Union engene yuneiro buri tase page yake andase gazeti ya The Daily Nation abwase bono muraibuense atebete buna chinse cha Africa njiri ase track rieranya ko bagigo koro burwire bwa malaria by 2030 wikira vision 2030 no nyene nseto ya Kenya abwasa tabirenga Africa teraba ase umurobulyo ubwenerete bwo gukora okorwania esegia malaria asumo wika 2030 nigatabire bintu mbiroro bitenenetie umurobulyo yotoba isa wikirana ase ngenjo buna yokubura fund yokubura ekibesa chisaine ekicho gukora emangana kore tuburwire bwa malaria imense ito ya Kenya nigaye kwanita litukuri igoro ekerare kwana na oroboti guchia sege ikaro kigendete okoreka asensemo ya Addis Ababa Ethiopia kimanyikanite buna African Union Summit abwasate betebuna Kenya usechinze cha Africa nchibwati sabali ntambe asoguche gukoro uri robo bwa malaria asengencho nigate betebuna target ya renge gukora obosiko reduce osiko kianya oburire bwa malaria
nigo yarenge 40% asomwako 2020 kolende teikeranetye agoteba chinse isano ne machoka na chichanya tuko bachiwa achieve nga target yega yogoikia yogochogokora oboroire wa malaria kolenda gateba nga mbe ariganetye nako bekemero buli boikerano anene mono omorobiri yuni goteneni wano borore wa COVID-19 ekera serikali nande birengera bya byonsi bya divert uche kurwania esegi yo borore wa COVID-19 kolende mbagenda tukubekemero buli boikerano nakweneke ngo borore wa malaria kwanyale kwa abo koere mense ya Kenya gusine chinse cha Afrika ayuna adia ndete kurwani kusara te turana sumo como que gende to pirna na to gorgire na adia ndete asi amagaseti toska Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengererio kyo gikubikira umukia yaunchuka nakoba obwonjoreria obubokororekana asumurubirio bwesabaria yobonjoreria nigo tokwemanya amanke igoro yogo chaka obonjoreria koremereria na buigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tokwidira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro obonjoreria bwebirenko bigoro mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri murubiri ko yetu na inche ndemo Steven umerana na Steven ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano libiri n'ikidegeka 15 cya mugaso imeya Ndizi TV obachenu ni goboro bwengencho muno asubugima bwawo kurenda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamwamu asago koherera na kogosemia iguru yobochenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubirio wokomenyukuya kebochenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kende tukuraririwaga igatukuria na riratokonye igori toke tukurariwa ndika kitomenye buya kebocha una gotambe ngo batabinga yanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya maragoba aiga Ndizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no mayanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa lakini mondo tobasembirinya saye ari mutundito kuri chomberi yategere naye gorwali ente bwana ndwali tulikwemanya elibona na nkugwena yani nali kogenda on kero monto asense yigatomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio onayeteire nigo tugotarira abaminto bali beteire amangana ao nayaiteire Jumanne botuko enseye munenusu ya maragoba nabo igo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano n'ibiri n'ikideke 15 cya mugaso.
Bemana mwanju muri karandira takubati muri bwensa keri tukuniriya Jumatatu itariki 5 na 2 mutenyo kabere mwagojirubere ne 20 nibere karondoje estkeli esteri aho bwa kirebuye kurubo basinya boterere aho ano ale imerioka na mama Mary Nyarangi n'abana baye bamura Clinton Avan na Brighton oingeri Esther nero no arase timu eri egorgo na pana kosa mbya monesteri kurujinse mo chidichanya boterere ensemeri yabo basi aho no ale ime ekarandira kubwati umuroberi asinjira endonge Safrin Sabina anera aho no ale ime yumuroberi aho tebana tutware weekend ya masenyo nande tiganya sanya la utubera tukole wiki ya se obo toero ankunyi Douglas nera otano alime yensake obokire otano endrede amo na indivansi anyona kuruchinse mo kya matutu otano nera ni gara sense meri yumurobelio William Wanas kuruchinse mo kya kamitengi otano alime yumurobelio no mugaka Jackson Makoli osinde otano karatera romurobelu bwensake mambya tariko yubuye ni gakoboka oligererio moroberio yo mago chake gasi yaye yeri tukoino mugaka Jackson Makoli kurujinse mo chiri kya matutu abatana no alime yo moroberio miyamo no bali banda gutuma chi SMS cyabo ne chijumbe cyabo gutera sense meri mitandao sense meri ya Facebook Ndizi TV News sense ya YouTube Ndizi TV News boyo digo mwanju muri nyorena ntwakuboli boli ekardo athina ntubwate ticket to kwa kurua somoro rwensa akibona mambia ego jugo kweri ne to chikumira na somo boganio camera back nyorena chitariki 11 chomotenyo yoiga yekare ichumeye nigo to kuchikwenda sense meri ya camera back ekardo bwate obwali bwomogusi ekere taseni Ndizi TV bakubwaterana na emo boganio camera back bakorete irubwali bwomogusi nyorana obwali bwomogusi nigo obwali bokaro obwali umete nigo bokara sense meri ya camera bagna dio gocha ko baruma njumuri kato gatebina endagira ne karo obokuma bo balimbo karo chibando chiri chiyekire mati chine kemba chirio ko bongoro nyabiemba irio ko bongorora iga kwali buyega obosonto tombo karororo lisosa endrema yani ndagiriri yo mogusi yo to magokobori ko manjumuri na asomoro buri bwenzakia kocha twatwara omogeni twatwara enkwana yakera ritugo twakubona nsangapi omogeni yago choso studio twachaka omoroberi oyo igotoma richiuria gwetera se namba yera se skin yago gorabu elindu magotoma uchumbe ya uri mutangani ogotoma neto ko ticket iri tuchikonyora na sensema ya camelback chigo ikari tukoriri ria ichuma kitariki 10 igotoma di kwenderia uri chiuria gwetera se namba yera se skin yago gorabu biyamo mwanchu murigerere bono yo mintate birto no guchandika ngansanga pito ocha twakore nkwana tora boli ngansanga pito gukora chinsa to guchaka kero mugeni yago cha se studio nsangapi tomali chibulia gwetera se namba yesimi eyera se tibia oyo mutangani kigima kagetengo chitoli ko mutangase karago tomali elietalia na asali tuje komo ticket yeshilingi 500 echigo chikomo konya gosoa some boganyo camel pack lituko lia ijuma chinsa 10 cha maroba goikache astora nyara bajangero au baratutumbuize asogwali wo mogusi ekaro tukuska bosi ase page ya gatano no masaka the standard ni gobono exercise gose okoliki kwa bakichukura sentu nende ya kabere ko igetomwa ya buli tukurigoro ekaro bono yaro kante buna banta bakeni go banyara bagwe sokya na kwiriki buna bakichukura anene ekaro moliki bega ya the standard ya buna anene habasae ni go barorekana go tesokya eri kwirikya buna abakichukura korengana ne moroberi oyo ojage tukuchitariki 15 na ibiro mutenyu mutangani omwako yoiga oyera teri tukuriga kitagi sano nemo nigo yarokande buna bantu mbeso gati buya korengana ne kyombe kyobo jone chimbebe ABC nigo gyatagete kweli kulika bantu chimilioni 4 chinugutaizano kulende bono nkeikere dikorengana na bantu abange mbanyarati bagweso korengana no mo commissioner oyo mu wikyombeki Aileen Masit ni yani gatete buna enambenke nigo yanyarite kegosoka ekoronande korenganiwa na egosiji ntunde jibere yorina IBC njeso gati ntunde ndentanga nene ntunde ya kabere karbono mo commission ya odena yaya bantu mbeso gati kweli kibuya korengana una amatuko gochamaega na bantu bagesokiri eri kweli kya buna abakichukurega bantu mbeso gati buya eri kweli kya chikura
gatwarana na abasaikuru ase county ya Nairobi banyara bakuburi kiombe kirike menta matuko abantu banyara bakuri lakini okora matuko tawo chikomento kiane kiombe kinakero kingende tukiroberia guchikora na bachori ngoko kambole ase njera yo bwasi oku omwako yigene mirobe ne menke bekire enire kiombe kina matuka ari kiarere tutugirite matuko ange mie yemo tujugo ujeso bachori bonne bumwako yiga bantu mbali getigwe abake ose bantu mbeso getsara ase okweriki buna abakchukura anas county ao nyoro ne county ya Nairobi nere tanga ine aso mubaro bu kweriga buna abaki chukura ngobono bantu mbeso getu yesara ekere korengani buna bantu mbate gweso kesa matuka bayo kurende bantu mbeso geti kweriki buna abakchukura abantu barosire no burayi bube abantu barosire abatanyora magenderero kurende kere iliyo korosa nari tigweso kibwatekura magendero ina bawo chikobayigo singinchu bari bagete ana bagwakira umurayo uri mugota tageti bono bunga abantu bari bagwaka bari mutabwati chikura ino nini mawakonya gwakira bari ababe basoe ase chiabisi bono kulindo yige to mwali ntukumanya ngakiombe kelinga kigo chigokora kulende ndo chingangechikunyara ke extend kulende tigaturaganya tororenga ngo extend ke anda ando mbaso gete bagataya aya antu nabange batarabwata chikura sanga chinga kicheto chikominyoka ekero tokwira na samangana yechisemi bono abana be grade kya gatano mbachaka amurubiri muikegima OCBC asenseng ase kenyingima abo bachaka etalikia ya momotinyo kabere wikaranzira amatemwa ya competence based curriculum abo ase tokumanyi wabuna chiskuru sinyinge nchiatwara bututuka nchiatwara chi challenge chitalinke wikerania amurubiri yo osamatemwa yo CBC no nyina bona koreka ekerobo igo mu waziri w'isemi Professor George Makoha agendera gotebanga amurubiri yo wikiraniwe imense ito ya Kenya kolende ansemo y'ababunge amona n'abarimu gusekyombekeri ya Teachers Union nigo bono ba retire chi concern gusiba retire birengeri au igoro yenjiro murubiri yo iga ogendera tegwikiraniwa nigo batebirenga abarimu osekyombekya barimu TSC inkeranyara kabage kulika barimu baisaine nonye bagenderete gotebe birasi byagacho birugo kigwa accommodate abana ba junior secondary school niko badabirenga eserikali gesume to morobiri obe implemented kulenda nsemo yabo anene mane kyombekeri yo kulika barimu TSC inkeranyara kabage komenta barimu na kulika barimu lende bachibikira ni morobiri yo kera abana bakwenda junior secondary Bono tigaturaganya torre CBC mete serikali nere ko kimiro ya bene rikona kimiro morobiri CBC ngo ikera no wale asense yetu ya Kenya ko tugusuka bosio asebeje ya gatano kabira sigase ya destana ni gabono wetani abachumbe emie yemo anene bali bakomo ko mokonyi bumurai bwense Dr. William Ruto ni go bakagiri go jiko nganya korwase kiama gya chupiri eikeye eriko soa ase kiama gya uda onyoromne kiama gya uda kyo gekora uno murai mokonyi bumurai bwense Dr. William Ruto ni go bona barai se ababunge gwetani mie yamo barakane guna gochikotiga korwase kiama gya chupiri erigosoa officially gosekosoa bena se kiama geuda asebono Garissa Township member of parliament that ndora nyarika wate abuna yaya ningobono baguchukorua ase kiama gya chupiri officially abasoa se kiama geuda asebo igo muri kyobotambe asense mo se kiama gya chupiri rafer tutonyarika wate na yaya barambari gochikotugutanza konya go push ababunge balia oli bakomoko boko muraibwen mokonyi bo muraibwenze kugosirie birogo byabo nyerumna kero muntakuru asikiama kende uja sekende nabe elengetina nabarasiye kero kyae kolende bono kolengana na ada ndwale ningo bona atebuna lichiko ngo banjira lire buna banyara bagoso asikiama kende gutasiria ebirogo byabo kiagara ningo toro chiko kya sobo chode bonne bo mwako yoga abapunge anene bali bakunganya kurwasi kiama gochia sekende ningo babwate ko ikomotinyo tariki 25 nemo gokorayo lakini eikeye bali bakomoko boko amo konyi bumurai bwense Dr. William Ruto nigo bakagirira ngunganya bari kurwasikia magia chupiri ochiasikia magia uda bama gosoro bono officially Nara yo manchu mulige kurwasa magazeti litukulia Jumatatu na mange ntoko nyara ko batoko kwerera asubo ikera nutoko ore
chinsanchi gotwanchira enyorere gazeti yayo ya The Daily Nation, gazeti yayo ya The Standard, The Star erigwanchete nyare ko bakogwesomera kuri ndi nto gukora tutara kwanira igoro ya African Cup of Nations oyege tomo ilo litukuri igoro Asense ya Cameroon. Asense mo ya ensemeri ya Cameroon yaronye ira Ribaga Ri'Abasubati kero bagitene timu ya Burkina Faso ikayikora ensemeri penalty kaira Ribaga Ri'Abasubati ebone timu ya Egypt nayo ira Ribaga Ri'Akabere ekere timu ya Senegal yanyaride konyoro bubui ekairege kombe kyo kabose kababanyangongo beke kombe kya African Cup of Nations ekigya sechintunde chinyinge chietire maega bono timu eyo ya Senegal nigo yanyibwete timu ya Egypt te Farao chigoli inye ase ibere korengana asichinsa chabo tambe nigo batabekane nigo basariti obunyanzi ichiburi neritayo bakaenda mpaka extra time 15 ande bakasari obunyanzi ichiburi tayo korende karoba ikasichinsa moche penalty ego sama tuta nigo bono Egypt yanyaride kego ikorwa ne timu ya Senegal chigolinye asibere katoro je bagosori bali biata be timu ya Egypt nigo barire mono lakini meto mupira kerole final kero mupira lengo yobo mweli timu ende yonsi ngere kobwa ande nere kobu kera sara kero mupira yuwa kuna roje ke timu keko saba ke otenya sana aginde anyoro bobui kwanza kero ko yacha agete kero yengede kaya gatatu nige timu ya Senegal yenyorete penalty entangani kigima abo asomo gosolia ando gochesere club kia Liverpool Sadio Mane anyarite ko kago tugute penalty kurinde nabutwaro chuma piro beto makonkigima nonyete penalty yoka ama bagaye chigo chinyinge na roseti wali kurende tanyarite ko baga hakubika kurinde nigo to wakangambia mono captain 001 ndema Steven ngagete na gogete na inche ningogete oyo korera bono mwanchu morigeria noyo minto Brighton makoni ngincho nigari ko support timu ya Egypt pole sana enalo ko support Farao lakini ndende to wanja na to itetwe nandangi kanda kinyo ne timu ya Egypt na ile de bikombe binga se kemina ne kefe African Cup of Nations kurinde ya 2021 ekyanyarite ko bagigo basori 2022 Senegal yani mbia mono to wakangambia mono abali abanchi benko yo twanyarite ko batokonyoro bubuyobwo wege kombe kya African Cup of Nations. Sara nyuma tutarakora kabisa ne stonere ga kurwa sorongo rwa gusindaga ni mwanju muri chikonye rigireria atikuri na kiaba bunge bago chiko defendi anene kurwa sorongo rwa gusinga kibago chikurwa ne rebiro byabo anene kero muri kibega seti ya testar ya tabuna nige go chikoba ekemina nege tindi ase orongo rwa gusi ekero ababunge anene bali baso eta tentunde ntangani ababunge mbare kurugusi baso eta tentunde ntangani ngwatara kamba miaka menge Akibago chiko tuare kemina nege tindi erinde go chiko irana go sebara go sembairane ase ebia umbairana sobora igo hono kulingana no moliki bwiga seti ya tena gusi ko ona reform mbizi ni kulingana ababunge bane asaba bunge 13 nigo bairanete bane na bairanete ase parliament ya 2017 elections ko rwasorongo rwagusi igo no moliki bwiga seti na lige tena ngakia babunga aba anene bali basweza zentamwe ntangani bawuchikobe kemero biri kwena kina nkohira baro bonyangongo gusina ningubwa abale entunde ne yakabiri nando nyirona kiamagia ODM nganya ndege okora buya so mwaka sobochori buri bwetete korengana ni gutanyo bataba bunge abange mpaka gacha konyoro mu bungo yo masi county chibere kare by election ya korto sasa ya bonchari igo muri kibega seti na murekerete akarire ngaki uda ya so ire meyorongo rwausi ngaki jubilee ndrede ngaki ODM ngendrede egera kwaneta mangana mange igoro ya siasa ya gusi igo mugano ina boko nyora se beji ya emeronge bere neyemo asum sekaside de standard igo kerte ko ikara no to kubutora mangana ito yalitwa oborito kolende nyora ntwa ko liboli manje muri naki asumuro bulwensa kya omuntu je twatwara omugeni onsanga bya goja itoje twatwara enkwana yeito ya bene igari ni uturengetena okonyora karo tomali chiburia ni gotoko ticket karato endete kuyarigania kerigeta sen kandi steve kya watera na maboganio Camerberg ke okoretero bwali bumugusi tariki 10 umutinyo yoga umwako yoga igomono lero ngo kwatore ticket injena sara ngo kwatore ticket ego jugo kuira sensemeri ya Camerberg ekatoko anda so bwali bumugusi yonto akubolina ensa kingo jere ya twara omugeni kila rituko omugeni onsanga bya gocha
twachaka egeikaro gitu gose omoroberi bwengwana yetu rituko gutuma ekerengeri kiao gose richibu riao gwetera se namba eyera se skin yao eyera 0792192834 igotuma uchumbe yao ototeina ki omoroberio oyo karomageni agocha chinsa giteiga igotona ntuma ko etiketi yao Tanda sasa mende studio tukwirana na mangana maya sinchira yobikira. Umubugani ukamel park guko bweterna ne television ya Ndizi TV nikigo korentera umuyigo murito mono bwobwarie bwomugusi chitariki 11 cy'umutenyo kabire umwaka oyo abanyangera banene kubworogo nkurbugusi buna man pepe sagero kurubonye koniki Rwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international nemba target go chemeremo numubugi ubukanigiata kurwaraga nkurbugusi bikundo untiri amanyire kimama minkara tagete MC Migi koronyaramba omochigeto gotoka nyamira mwane manyanga bagbago kiabageni goikache chindagira chikebusi niko cyache kobaroro una chinsaga enderema rinagu ubukima bwobori amabera marurano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge babekengero eragere mutu inyore Ebyanda boigone esese. omuyigoyo nigura chake chinsa ikomi chamargoba na boigo nibwatanye emeyega ya Valentine's Eve ekyonkekyo enyanginaro ekyonkekyo enyanginaro numuntoyo omumugima nechishilinki chimia isano omuyigoyo nobeye maseyemo aseti byao ya Ndizi TV bwate tariki tomocha ubwari bwomugusi
Mwancho muligereria nigo tugusaba kwabera sengencho yo kuburukana kwe mitambo kuruga Ase studio konde na kwareganira SMS mangana majia asensa yemo ya bono mambega ndra kutubwatia asenjira ya Facebook Ndizi TV News, Twitter @Ndizi TV News na bagensemo ya YouTube Ndizi TV News. Inche ndigo nkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter. Na kwareganira na inde umurobiri bwo kwaregania abagusi gwenda asensemo ya Camel Park eligwecha kwaregania umurobiri bwo bwali bwo mugusi nigo chagete litukuri igoro abwasigeta seni kya Ndizi TV bakubwatirana na Camel Park batharete chinsemo au aseliroba liagusi tikatanyoro muri kito Steven Ndemo no robot yoro Nigwe sabari ya chakira kurwa samagacho a Camel Park abwase Ndizi TV ge kubwatira no mubogani o Camel yatarira chinsemo au imiorogongorwa gusi gati yabo menyinkwa Kisii Town Nyakoe Marani Kegogi Miruka Nyamaiya Nyamira Town Kebirigo Musobeti Gesima nechinsemo chinde enganene ne yaro koradio moyego monene ime ya Camel Park obwali bwo mugusi chitariki 10 omotinyo kabero mwako webwechiri bwibere na meronge nevere asaba nyangero bagusi barago kivonsi litukelio abamenyi bali bonsi beso kinigo bachengera kogo kigune timu yaito kiandagia 10 abantu baminto na abariganirie ase omurobiri ochikoba Camel Park litukere na omo ikasa Friday aso bonge enje na gokire korore TV ele TV ngia ya torete yobuya na ndo basemia ngomo na mwesi munya kama mugo ikirana na baire ni bya mono na ande ikirana mwesi kibasio kwa 500 chuka na ande kento gokerete koro ya Ndizi TV babwa to basemi bole igoro weta Ndizi TV ngombi ya mono mwesi munya kama mugo ikirana tukare twese no pota mwesi na bakani asobonge gatia barali ba Ndizi TV baikira nangamu na Brighton Makori Sara Ontita Mildred Momanyi Shem Papa na Brian Sagini Isena Aigari kuna kutogochera eyemo ansemo kurogega asensemo yagesima egotoka ase wodi kitutu masaba tombi yamare na kikiagara to banchita abantu bagesima tuachire tobakwanie mubogani o Camel Park yo tokubariga chitariki 10 ende moje tonyore obwali bwo mugusi mbiye mono Brighton ngoche masemo kurwa sensemo ya marani ese abantu bagendete kweliki ongebere uyakrongande mo Steven Mwanja nigo bono muganda o Ndizi TV na Camel Park uratarire chinsemo chinde lintuko lyankyo Mancha bali kwa ngoria ina choko baragati ya avanchi vegetaseni kia Ndizi TV no mugani ko Camel Park awese batarire chinsemo ako imioro ngurwa gusi asengana nene yali ngi ukora liboro yo moroberi gosoma yega bwobwali bwo mugusi oyora beri ya itumachitari ko minemo makinyo kabere ase eseberi ya Camel Park ase abasena bateri abangi n'abanyangero urensemo ya gusibaranyare ko asaba tomosi banyande kwariga yiko ripotire taseni kia Ndizi TV Italiane Ndemo TV abo nabarale kuro segeta seni kya Ndizi TV bakubwaterana no muboganyo o Camel Park abo aseritkulia rero barachake nande litkulia kabere asomorobulyo yoyo asokumanyo mwancho mugusi igoro yo bwali bwo mugusi igonkumbera na mole na barabu aseritkulia rero asensemo ya South Mogrango nensemo ya Bomachoge chache igo togosko chimutu mwancho muligereria omurobelio o Universal Health Care osobogwenia bwa bwango no bwekerengo gyanse nigo gochego chakigwa rero asensemo ya Mombasa abwasomurai bwense omusike Uhuru Kenyatta agocheko igora bene enyagitari asensemeyo ya Mombasa omo waziri bwabachenu omusike Kawe mtai Kawe niga atebire buna wetera somorobelio yo abakenya bange nigo bagochekonyora obugwenia ose obokorari kurwa sensemo ya bachenu aserigori ryanze residents
of Mombasa to come and witness this very, very important occasion as we launch the universal health coverage for the entire country from this particular spot. So sisi tuko hapa katika Port Reitz na tuko hapa kuangalia na kuona vile mipango inaendelea ya kesho, kwa sababu kesho tuna mgeni wa heshima Rais Uhuru Kenyatta ambaye atakuja hapa. Ndio sisi mwanzo wa universal health coverage, yani ni ile mpango ya tumepanga katika kama serikali. Tumepanga mpango ambao ni wananchi, si wetu wenyewe. Hii ni mpango ya wananchi ambayo watahudumiwa mahospitali na mpango wa National Health Insurance Fund. Mbunge Osuna East Junet Mohamed nigatebire buna nigo baguche kwenekia nkubwaterana bare ni kiama gia Jubilee erigwikirania emerobere yonsi imense ya Kenya nigaya kwaneta ya litukuri igoro ase county ya Migori abwasate betebuna obwamato buyagatie kiama kia ODM na Jubilee mbuche kwenekia amagenderero imense yaito ya Kenya. We are partnering with Jubilee for sure. We are going to form a coalition with Jubilee for the 2022 elections. And we will come up with mechanisms and formulas to do nominations together, to do, now that we are partners, we will be doing things together. Yeah, whether it is nomination, whether it is politics, whether it is, political business of the country, in terms of advancing the agenda of the country, anything that is good for the country, we will do together as partners. Once that coalition has been cemented and ratified by the different organs. No morai wense muske Uhuru Kenyatta nigobona aganirie obo mabwichinse cha Afrika kubika ebitambukiro biwenerete eliogo keya amaberera agesiasa ase chinse cha Afrika nigaya kwanetaya litukuligoro keraikiranete asomoyega osomoyega bwe 35 bwobo mabwichinse abwasate batabuna chinse nchibwate ose chinse nchibwenerete kulinda amaberera agesiasa no bunereria. In this regard, the Assembly may wish to request the Peace and Security Council to discharge its mandate on the conflict in Western Sahara in accordance with the relevant provisions of its protocol and the relevant Assembly decision by reviewing the situation in the Western Sahara as necessary at heads of state and government level. This should also include receiving briefings from the AU Troika, engaging the two parties, both of whom are member states of the African Union, to address the unfolding situation in order to prepare conditions for a new ceasefire and to reach a just and durable solution to the conflict. This will pave the way for the self-determination of the people of Western Sahara in line with the relevant AU-UN decisions and resolutions and the objectives and principles of the Constitutive Act of the African Union. The Peace and Security Council has taken major steps endorsing areas of priority for the utilization of bank interest generated from the fund, and we must keep building on this success. Mwanchu murire na rayo cross mesa ya mangana maya mesa yensa kya konde tumera ne chikoraga isano na ibere njigo kumanya yo mana yanda mange asenchera yo wenge yandra kuligerelia Ndizi TV nero obwansu bwomugusi ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter. Umabogani ukamel park Goko waterna ne television ya Ndizi TV Nikigo korentera umuyigo muritomono Wawariye Wamugusi Chitariki 10 cy'umutenyo kabire umwaka oyo abanyangera banene kuvuga nkurugusi buna man pepe sagero kurubonye koni kirwanda umwikabo muziki mintwe Kwasa International
Mbemba targeti uchemeremo Numubugi ubukanigiata Kurwara con kurwogusi Vikundo untiri Amanyire kimama minkara tagete MC Migi Nakoro nyaramba omochigeto gotoka nyamira Mwane manyanga Bagbago kiabageni Goikache Chindagira chikegusi Niko chiachi kobarono Una chinsaga Enderema Rinagu